kan hlut em avangin, Jubilee dar vuaka hma min hruai se tiin kan beiseina ni tih kha min hriatsak tan kan han sawi a ni e. Awle, tunah chuan Zaipawl SWW kan sawm leh nghal ang a, Krist Isua hmingin kan tum nghal e. WW te Lalpan a tharin malsawm zel se. Amen. Tunah chuan Sawspit a ni tawh ang a, Reverend David Thanga, National Secretary, Krista Isua hmingin kan sawm e. Ni ropui, hun chhinchhiah tlak tak mai leh hun hlimawm tak mai, Jubilee lawmna hun ṭha min petu kan Pathian a hming fakin rawh se. In za hnenah Lalpa malsawmna, a thlamuanna leh a tihdamna chu a tharin lo thleng zel rawh se. Short speech tih a ni a, hei chanvo hlu tak mai, ropui tak mai ka chang a, ka lawm em em a. Keima thuhma, hei, Zohmuna lo awm tawh mana ka inti nghal em em mai a, ka inti inpek deuh hlak a, a hnuaia ka ṭhu thla a ni tih kha min lo hriatthiampui dawn nia. Enge tinge chunga ṭhut loh te kha min lo ti mai thei a, intek chan ka chang a, a hnuaia ka ṭhu a ni tih kha ni sela le. Wesleyan Kohhran, Zohmun Local-a ka rawngbawlpui leh ṭhian duh tak te, he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang titu Isua Krista hmingin Jubilee chibai ka buk a che u. Kum 25 mellung kan han phun thei takah chuan he local-ah hian Pathian kaihhruaina leh awmpuina kan va chang ropui tak em aw tih hi ka rilruah a lo lang a. Kan upain a sawi tawh ang khan kohhran dinhlim chu khatiang kha a ni a. Khawhar tak leh mal takin he thutak chanchin ṭha hi an lo vahvaihpui a. Helai khua Zohmuna Wesleyan Kohhran tia a lo piang ta mai hi mak tak a ni. Pathian remruat a ni a, Pathian kaihhruaina kan chang kan ti lo thei lo a ni. Chutah tak chuan hmalam hun thlira rinna leh thlarauva khat rawngbawltu upa te, mipui te kan nih zel hi kan beisei tak meuh cheu a ni tih hi kan sawi lang duh a. Nangmahnia thil ṭha ti ṭantu khan Isua Krista ni thlengin a ti famkim zel dawn, chu ngei chu ka ring tlat si a, tia Philippi bung 1 chang 6-a kan hmuh ang khan. Ka awm lai, ka mitthla a lo lang a. Short speech an tih takah chuan national hming pawh a ni chuang lo va, keima pualin helai te hi chu ka rawn sawi ang a. National dinhmuna mawhphurhna inpe chiam pawh kan nih hmel a rinawm lo va. Ka lo awm lai khan ka ngaihtuah let vang vang a, he Zohmun local upa te, kohhran member te hi rawngbawltu duat thiam tak in ni tih hi vawiinah hian kan sawi thar leh duh a. Rawngbawltute an tlakchham leh an mangan kan hlau a, upate hian kan ngaihven vat vat mai a. Chutah chuan hei Pu Dinga a ni a, Pu Biakhlira a ni a, Pu Ngaihsanga a ni a, ina rawn leng lut tam apiang te an ni. Anni ho hian kan fairel bel eng ang nge ni tih hi an rawn en ṭhin a, an rawn thli thlai a, kan hriat loh hian he kan rawngbawltute an harsa em tih te hi a ruk hian min ngaihven reng mai a. Kan sawi lan duh chu rawngbawltute chunga ṭhat chhuah a, theihtawp chhuah ṭhahnem ngai taka ṭan la ṭhin local in nihna hi entawn intlak em em mai a, chute chu kan sawi a lang duh kher a ni. Zohmun local chuan kum 25-na Silver Jubilee kan lo thleng ta a. Karah harsatna buaina manganna kan tawk teuh a ni. Mite nuizat leh hmusit pawh kan tawk a ni. Mahse, he kohhran hi Pathianin a Fapa Isua Krista thisena a din ngheh kohhran a nih tlat avangin, a mualpho theihna tur laka ta Lalpan min chhanhim zel a. A vawiin ni tun hun tun darkar kan thleng chho a ni a, kiam lam ai mahin pun lam zel kan ni a, kan Pathian hming fakin rawh se. A ropui em em a, kan Pathian hi innghahna tlak a tling a ni tih hi vawiinah hian kan sawi lang duh a ni. Pathian thu kan hmuh Leviticus bung 25 chang 12-ah khan eng nge kan hmuh tih chuan, Jubilee a ni a, in lawm tur a ni. Jubilee a ni a, in lawm tur a ni. Vawiinah hian lawm lo kan awm em le? Bible chuan in lawm tur a ni a ti a. Chutianga Bible-in a min phut ang chiah chuan, vawiinah keini Wesleyan Kohhran Zohmun Local pawhin he Silver Jubilee hi lawm takin kan hmang a, kan lawm em em a ni tih hi kan sawi lang duh bawk a ni. Silver Jubilee kan lo hman takah chuan hun kal tawh leh hun lo la awm zel turte min ngaihtuah tir lo thei lo va. Hruaitu hmasa te leh bul lo ṭan tura Pathian mi ruat te, mual min liamsan ta te, kan upa zahawm tak tak te, a vawiina min la dampui te leh thawhrimna leh inpekna, harsatna tinreng an paltlanga rah, an paltlangna rah chu a vawiina damlai keini a kohhran fate, a hmangaih fate hian kan sengin an kuhmumah kan par a ni. Vawiinah hian kan theihna a tel miah lo va, kan felna a tel lo va, an lawm chak em em a, theihtawp chhuah ṭan la a, tawlreltute tam tak Jubilee hmang thei lo, mual liam ta te pawh an awm teuh a ni. Chumi karah chuan keini hian a khawngaihna zarah, Pathian khawngaihna zarah kan lo hmang ve thei a ni a, dar kan vaw ve thei a ni a, a va hlimawmin a va lawmawm tak em ve aw kan ti a ni. Silver Jubilee ina a ken tel chu hlimna leh lawmna, remna leh muanna a ni. Chu hlimna leh lawmna te, remna leh muanna te chu kan local-ah hian lo pung deuh deuh se tih hi duhsakna sang tak ka hlan nghal cheu a. Rom bung 2 chang 6-ah engtin nge kan hmuh? Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang a tih leh, bung 2 chang 10-in thil ṭha titu apiang hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te pek a ni ang tiin a sawi a. Kan upa, kan pi leh pu te mual min liamsan ta te, kohhran tana a sur a sa sawi lo va, a vawt a lum sawi lo va, tawlrela theihtawp chhuah retheihna tinreng lo tuar a, mual min liamsan ta te, a vawiina damlai kan upa te, kohhran hian an phu ang tawk hian kan chawimawi zo tawk lo. Mahse, chu kan chawimawi zawh tawk loh chu Pathianin engkim a hria a, ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te a pe ngei dawn a ni tih hi vawiinah hian kan ring tlat, kan beisei tlat a ni. A tawp ber atana Tirhkoh Paula thukhawchang, hnung lama thil awm te chu theihnghilhin, hma lama thil awm te chu banin, Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Philippi bung 3 chang 13-ah kan hmu a. Kum 25 hnu lama kan kal zel dan tur ngaihtuah a, kan thlen chin aṭanga hma kan sawn zel theih nan leh kohhran hoten Krista leh kohhran tan kan taksa hlanin, rilru inzawm tlatin Krista leh a kohhran tan tiin nitin a chanchin ṭha hril hna hi ṭhahnem ngai takin i thawk zel ang u hmiang tiin kan insawm a ni. Lalpan a tharin kan zatan mal min sawm rawh se. Ka lawm e. Lawm e. Le. Kam hnih khatin kan tui hnih ang e. Zohmun local te hi pastor ngaihsak tak chhungkua, kohhran an ni, local an ni tih kha a va han dikin a va han ni tehlul em. Pastor chhungkua te hian thal huan kan nei lo va, mahse thal huan nei zau ber kan ni a. Kan local chhungkua mai bakah Zohmun khua thal huan zawng zawng hi pastor te thal huan vek a lo ni e tih kha inhriat atan kan thal huan neih zau zia ka rawn sawi nih chu. Awle, tunah chuan fak hla hlan turin Tlangval Lalchhanchhuaha Krista Isua hmingin kan sawm e. Hun ropui Jubilee tih hla hmangin fak hla ka rawn hlan ang e. Aw chatuan Lalpa, ropui ber kan Pathian, i hmangaina le zangaina kan dawn hi. Hringmi ṭawngkam hian a puong seng mawl lo a nih, a thukin a va ropui em Lalpa, kan lawm e. Chawimawina le fakna zawng zawngin a phak lo, i hming thianghlim ropui chu kan fak e. He hun ropui Jubilee hruai thlengtu Lalpa ropuina chang la, kan zinga lo cheng rawh. Thlarau sal tang le riangvaite chhanchhuahna'n lo din chhuaktu hruaitu hmasa ral hratte, fam ro lungmual chang tawh hnu thinlaia inthar, in thawhrim zara keinin hlim in Lalpa kan fak. Chawimawina le fakna zawng zawngin a phak lo, i hming thianghlim ropui kan fak e. He hun ropui Jubilee min hruai thleng ta, Lalpa ropuina chang la, kan zinga lo cheng rawh. Aw Kalvari hnena ropui vangin maw, damna kim chatuan nunna hlu kan chang ta. Lalpa ram tan lungrual a beia do turin suol hnena kan puong zel dawn. Hallelujah, amen. Chawimawina le fakna zawng zawngin a phak lo, i hming thianghlim ropui kan fak e. He hun ropui Jubilee min hruai thlengtu Lalpa ropuina chang la, kan zinga lo cheng rawh. He hun ropui Jubilee min hruai thlengtu Lalpa ropuina chang la, kan zinga lo cheng rawh. Lalpa fakin awm rawh se. Kan ropui em. Le tunah chuan local tana ṭawngṭaina hmang turin Reverend Lalpeksanga, Tamu Local Pastor, Krista Isua hmingin kan sawm e. Local tana ṭawngṭaina lo nei ang. Lalpa kan Pathian ropui leh thianghlim, i mite khawngaihna chawl lova min enkawl ṭhintu kan Lalpa leh kan Pathian chuan vawiinah pawh i khawngaihna chawl lovin min enkawl a. He Zohmun Local dintu Pathian pawh nang i ni a. Chu Pathian ngei chuan Lalpa i thlahthlam loh zia te, he local din tir chanchin te kan ngaihthlak aṭang khan kan hre thei a ni. Aw Lalpa kan Pathian, nang engkim ti thei Lalpa leh kan Pathian chuan he local din tir aṭanga kum 25 chhung i kaihruai tawhna zawng zawnga lawmthu kan hril a che. Chu Pathian nung chu danglam ngai lo Pathian engkim ti thei i ni a. Lalpa kan Pathian, kum 25 i kaihruai angin nang kan Lalpa leh kan Pathian chuan he local hi i Thlarau Thianghlimin awmpuiin kaihruai tlat zel la. Golden Jubilee an hman leh theih ngeina tur pawhin i Thlarau Thianghlimin venghimin awmpui tlat bawk ang che. Kan Pathian engkim ti thei, he local chhunga sual thiltihtheihna rawn inlar ṭhin te, Isua Krista thiltihtheihna avangin hnehin lo awm zel bawk rawh se. Inpumkhatna ṭha te an lo neih deuh deuh zel theihna tura i Thlarau chuanin Lalpa awmpuia chenchilh fo turin kan ngen bawk che a ni. Lalpa kan Pathian, an din tir khan member tlem tein an lo ding a. Tunah chuan Lalpa nangin mal i sawm chho zel a. He Khampat Provisional District chhungah pawh Lalpa local thangduang tak, local member tam tak an rawn ni chho zel a. Chutiang bawk chuan Lalpa kan Pathian nangin malsawmin tipung deuh deuh zel bawk ang che. Taksa leh thlarauah i malsawmna thar dawngtu local an lo ni a, i Thlarau Thianghlim chenchilhna te, pawl tharna te, a thar an lo chan zel theihna tura engkim chunga roreltu Pathian chuanin venghim a awmpui tlat zel tur chein i kaihruai tawhna zawng zawnga lawmthu sawi chungin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan ṭawngṭai e. Tunah chuan local chanchin sawina a ni leh ang a, pahnihna Jubilee lam hawi te nen a tih danin a rawn sawi ang a, ani pawh hi minute 10 hun pek a ni. Pu Lalngaihsanga Krista Isua hmingin kan ko ve. Le, vawiinia Zohmun Local Silver Jubilee hmang thei tura hun ṭha min petu kan Pathian fakin awm rawh se. Le, hei vawiini hian sawi tur ka ngah mai a. 2008 khan Tin Jubilee kohhranin a lo hmang tawh a. Chuta a chanchin te han chhui a, han sawi chhuah hi ka chak deuh a, amaherawhchu hun hi minute 10 vel chauh ka nei avangin, vawiinia pawh hian sawi tur tam tak ka nei a. Hun a lo pel deuh a nih pawn chairman-in min lo hrethiam sela a ṭha ang e. Pel lo hram tur pawhin inbuatsaih ka tum a. Le, kohhran chanchin, Jubilee lam hawi tih a nia, thupui pahnih angin kohhran chanchin leh Jubilee lam a nia, a sawi pawlh theih tho a. Vawiini hian Wesleyan kohhran rawngbawl a lo ṭanna aṭanga han chhui Chuan sawi tur tam ang e aw ka ti a. 1998, January ni 25 inkhawm ṭan a lo ni a. Pu Chaltuahchhunga ina kan han ri ve tlang tlang te kha vawiin hian a lunglen thlak viau mai a. Tichuan, biakin sak kan hriat angin hemi tuna kan biakin thlang lamah hian lei in biakin te hi a awm ve a. Chumi kan bul kan han ṭan chho lai vel te mai ang. Chuan chung laia kan upa te, phur tak mai leh hnatlang kan han rawt chho vel kan han thawk ho lai te kha vawiin hian ka rilruin a chhui nasa mai a. Hei, tunah an hmel te kan hmu thei ta lo va, Pu Dinga te, Pu Chhunga te, Pu Thanbangloa te, tiang chuan Pu Ramliana te, vawiin hian ka rilruah hian an thar em em mai a. Hetiang kohhran Jubilee ni kum 25 an hmang te, hun te rawn hmang ve thei sela tih te ka rilru hian vawiin chu ka chhui let nasa khawp mai. Tiang chuan biakin sak ṭan a ni a, kan han luah chho lai te, kan hlim ve em em ṭhin a. Tiang chuan kohhran member te tlem te mah ni ila, thlarau leh rilru taksain Pathianin min pawl a, chung laia min hruaitu kan local pastor Reverend Kap Enga te, tiang chuan vawiin ah pawh min la dampui a, kan lawm khawp mai. Tiang chuan hun a lo kal zel a, kan han kat zung zung ang a. Biakin hmasa bul kan han ṭan lai te, tiang khan sawi tur tam tak a awm a. Pu Kaikhuala te ho te nen, tiang chuan ramhnuaia ban la a kar a kan han hmuh lai vel te, tiang chuan rilru hian vawiin hian a thar khawp mai. Tichuan 2008 a lo nih chuan tuna kan biakin hi foundation laih ṭan a ni a. 2008 May ni 6-a ṭan a ni a. Tiang chuan 2009 kan han chawl a. 2010-ah tiang chuan foundation aṭanga tul tul ban te phung chhoin tiang chuan bul a lo ṭan chho zel a. Tiang chuan 2013 September ni 19 khan he biakin hi District Superintendent Reverend Ramthankhuma hoa hawna inkhawm luah ṭan a ni tih kha. Helaiah hian sawi tur tam tak a awm a, tlangpui kan han la chhuak a ni. Tichuan 2023, 2023 January ni 28 vawiin ah hian hetianga Jubilee ropui tak mai kum 25 min hruai thleng a, lawmna ropui tak mai kan nei thei te hi a va ropui tak em aw tih hi vawiin hian rilru a thar khawp mai. Chutianga hma min lakpui a, rawngbawlna kawng tinrenga hma min lakpui a, kan local pastor te vawiin ah hian Pu Kap Enga a la dam a, tiang chuan Pu Huzama te, Reverend D Lawmsanga te, Reverend Lalkhuma te, chuan Reverend Nghaklianchhunga te, Reverend David Thanga te, Reverend Lianchia, Reverend Doctor Lalnuntluanga, vawiin hian Reverend Lianchia leh Reverend Doctor Lalnuntluanga te hmel kan hmu thei lo hi pawi kan ti hle a, vawiin te tal hi chu min hmanpui se tih pawh rilruah a thui khawp mai. Tiang chuan hei kan local min hruaitu pastor paruk te vawiin an hmel kan hmu thei a, kan lawm khawp mai tih kha kan sawi duh bawk a nia. Chuan vawiin thlenga hma min laksaktu Reverend Laltlanthangi chungah pawh lawmthu kan sawi tel bawk a ni. Hei, ni e, Jubilee lam. Jubilee tu 2023 Silver Jubilee hmang tur hian 2002 March thla aṭang khan Kohhran Committee chuan ro a rel ṭan a. Tiang chuan engtin nge kan hman ang, engtin nge kan buatsaih ang tiin hei, thla tam tak mai hi kan lo inbuatsaih ve a. vawiinia Lalpan min tih hlawhtlin tir a, a lawmawm khawp mai, kan Pathian fakin awm rawh se. Chuan hei, Kohhran chanchin souvenir chungchang te pawh hi ziah zawh tawh a ni a. Amaherawhchu vawiinia program te tel thei hram se tih kha kan beisei avangin vawiinia pawh hian Kohhran chanchin souvenir bu kan tlangzarh thei lo a, pawi kan ti khawp mai. Mipuite, vawiinia Kohhran chanchin te kan chhuah thei, kan chhuah hman lo kha min lo ngaithiam ula tih leh vawiini lo kal khawm zawng zawng te pawh kan han ngen duh a nia. Tiang chuan Kohhran chanchin 1998 aṭanga Kohhran min lo kaihruaitu kan pute, tiang chuan LAB Kohhranpui hmalakna te, LWW hmalakna te, nuho hmalakna te, ṭhalai hmalakna te, naupang hmalakna te tih khan souvenir buah chuan tarlan a ni ang a, tiang chuan nakinah te pawh chhiar theih kan la tum dawn nia tih kha kan han sawi tel duh a. Tiang chuan Pastor hmalakna kawng tinrengah te, chuan building hmalakna te, mission hmalakna te, rawngbawlna chi hrang hrang te pawh kha chhungah kan tlangzarh lo nan souvenir bua a lan dan kan han tarlang ni sela a ṭha ang e. Chuan helaiah hian Kohhran hmalakna zelah 1998 aṭanga rawngbawlna ṭanin 2023 vawiini thleng hian Lalpa kaihhruaina tam tak mai kan dawng a, Lalpa duhsakna, Lalpa khawngaihna, a hmangaihna te tam tak mai kan dawng. Lalpan Wesleyan Kohhran te mal min sawm a, min duhsak em em a, min lainat a, kawng tinrengah min hruai ṭhin a ni tih kha souvenir buah khan kan han ziak tel bawk a. Thil pakhat kan sawi duh chu vawiiniah hian Kohhran ten hun kal ta Lalpa min kaihhruaina thlir letin thlir kir ila tih hi ka rilru hian a thar a. Chu chu chutah chuan Pathianin a kum 25 hmalam min kaihhruaina zawng zawngah fel lohna tam tak pawh Kohhran te hian kan nei mai thei a. Kum 25 a lo tlin hmalam hun zel atanah pawh inpumkhatna tichhe thei thil ṭha lo te chu bansanin Krista ah chauh, Krista ṭia rawngbawl zel turin tiin souvenir buah pawh chuang a ni. Tiang chuan vawiiniah hian lawmawm khawp mai, Kohhran chanchin te kan han kimchang lo takin kan han sawi a. Vawiiniah kan zavai atana rawngbawlna thar, Lalpan min chhawpna tharah Lalpa ṭiin kei pen zel nung hmiang tih kha Jubilee lam hawia kan han sawi theih ni sela. Lalpan kan za hnenah thlarauin mal min sawmsak theu rawh se. Amen. Ka lawm e. Le, lawmawm hle mai. Inzep lo atana pawm hnai ka tih a awm a. He kan Jubilee hmanna turah hian Kohhranina kan inbuatsaihna bul thut ber mai chu tuna Kohhran chanchin sawi ta Pu Lalngaihsanga mimal kan inchawimawina a min ngaihsak lo ula, Kohhran tana idea ṭha tak mai nei ṭhin a ni a. Chuvang chuan March thla 2022 khan 30,000 kan serh hrang a. Tichuan, nuai 10 chuang zet a lo ni a, local tin kan ṭang a, in chhungkaw tin te kan ṭang a, cheng tein tichuan tun ṭum Jubilee a ni turah hian a tang aṭang te, a ṭin te, khatiang khan kan thawh ho a, buhfai tang 15 ṭha zet mai Lalpan min lakkhawm sak bawk a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Awle, tunah chuan thilpek petute tana ṭawngṭai sakna a ni ang a. Vawiin niah hian cheng fai 188000 a ni. Baltin pahnih, chawhtawlh pakhat, khap sarih pahnih, khap kua pahnih, khap 12, khap 21. Hei zozai Lalpan Jubilee lawmnaah Kohhran thianghlimte, khualral aṭang leh tualchhung Kohhran hrang hrang aṭangin Lalpan thilpek hlu tak mai min pe hi van ropui em. Petute Lalpan tharin malsawm zel rawh se. Amen. An tana ṭawngṭai sakna min neihsak turin National Assistant Superintendent Reverend Ramsiam Hnuna, Krist Isua hming kan sawm e. Pui tura hmun hrang hrang, khaw hrang hrang sawmna te an pek angin vawiin nia he Jubilee lawmpuina thilpek chi hrang hrang mai kohhran ten Lalpa kan tawn zawng zawng te vang hian kan lawm e, hnenah lawmthu kan hril bawk a che. Lalpa, nangma hming avanga sum leh pai sengsotute zawng zawng hnenah i malsawmna leh tam takin nangin vur la. Tichuan heng sum leh pai leh bungrua te he local dawngtu tan ngeiah pawh Lalpa nangin mal min sawmsak ang che. Tichuan Lalpa, khual aṭanga rawn kal te, he Jubilee program te kan zawh hunah ruai te kan ei in dawn a, chungah chuan Lalpa chumi zawhah mahni in lam panin kan Lalpa kan haw lehna turah nangin min hruai leh la. Kawng tluanin Lalpa tluang taka i hruaina changa mahni local, mahni in theuh kan thlen leh theihna turin i kut chakin min chelin min hruai ang che. Kan lawmthu te nen kut chakah chhandamtu Lal Isua Krista hming thianghlimin kan rawn inkawl tir e. Amen. Le, tunah chuan zaipawl kan lo sawm leh ang a, LWI zaipawl, Krist Isua hming kan ko nghal e. ropuina chang raw se. A ropuina lawmum hle mai, LWY kan ti a, a ni a, tichuan hei keini Zohmunah hian ZCYF a ding a, zaipawl an ding a, anni khan min rawn pui a ni. ZCYF nen an incombine te pawh ti ila a dik thei ang chu. ZCYF te chungah pawh kan lawm hle a ni. Le tunah chuan lawmthu sawina a ni ang a, kan local vice chairman Pu Laihnuna kan sawm e. Le, vawiina Jubilee lawmpui tura local zawng zawng, pastor te le mipui local khawm te chunga Isua hming lawmthu sawi a ni. Le, helai chep tak kara khan ka lo ding a, ka lo chhuak a. Vawiina in lo kal dan pawh hi chep tak, hun chep tak kara lo kal le, hman lo tak le, tul le pawimawh tak tak kalsanin lo kal in nih kha a rawn entir niin ka hria a. Tichuan vawiina ka thusawi tur hi ka vanduai ka ti dawn nge ni, ka vannei ka ti ang aw. Ka sawi tur tam zawk kha kan chairman te le upa te sawi tawh te khan min sawi sak a, an sawi bak nia ka hriat kha ka rawn belh chah mai dawn a ni. Hmasain vawiina in hma thusawi tura ruat ka ni hi ka lawm em em a, ka hun tawn zinga vawiin ni hi ka hun ropui ber ni ni awm hialin ka hria, ka lawm tak meuh a. Amaherawhchu keimah ka thiam lohna leh ka tlin lohna, ka fel lohna te vang erawh chuan ka insit hle a, in ngaihdamna ka rawn dil bawk a ni. Tichuan, Zohmun local-a pastor lo awm tawh te kha lawmthu ka lawm em em a, sawi ka tum a, an sawi tawh a, pastor lo thu tawh te an lo kim thei kha ka lawm a. Tikhan kha lampang kha chu a enga pawh kha ni sela, an sawi tawh kha ring mai ila, hun kal zel a. Tichuan tunah chuan local member te, he Jubilee inbuatsaihna leh khawchhunga kohhran unau te, min rawn hlutpuitu te chunga lawmthu kha kan han sawi ang a. ZCC hmingin Zohmun kohhran tin aṭanga committee member te leh rawngbawltu te, tichuan Zohmun Wesleyan Kohhran mipui zawng zawng te leh nimin lamah te hnatlangin ṭhalai leh nu ho te leh upa quarter lama an thu a, nu hoin buh ṭhapin hmanhlel takin an thawk a, he Jubilee tanah hian theihtawp an chhuah a, chuan an buh ṭhap sa te chu hmanhmawh takin he lamah put let leh a ni a, tichuan Jubilee lung siamtute Paian ho lah kha zawh hman hlau hlauin theihtawpin an bei bawk a, chung ho chungah chuan lawmthu ka sawi a, chuan kohhran aiawhin lawmthu ka sawi ni sela. Tichuan, tlai lamah ka thleng thla dar 3 velah patute chuan vawk lu pathum chuan lo hung run tawh mai a, bawng pakhat nen. Kha kha mi 20 zet chu an ni ang fatu kha. An lo indaih lo ve khawp mai a, khatiang khan mahni phak tawk leh mahni theih tawk leh keimah mahni chanpual ka inruat ang ang kha, taima tak leh ṭhahnem ngai takin hna min thawh sak a, patute chungah pawh khan lawmthu ka sawi a. Tichuan, MTP group ṭhalai pawl aṭanga ṭhutthleng leh dawhkan a ṭul leh pawimawh kan dil te rem min tihsakin min hawh tir a, MTP group ṭhalai pawl hnenah pawh lawmthu kan sawi a. Tichuan, committee-in Jubilee dar kan vuang a, tu dar nge, eng dar nge tih a rel lai khan, ka Zohmun upa pawlin dar ṭha tak kan nei a, hei hi dil ila tiin thu thu kan rel a, chumi ah chuan Zohmun Upa Pawl ten dar min hawh tir phalna chungchangah lawmthu an sawi bawk a ni. Tichuan, ka sawi ang em aw ka tia, sawi ṭal kan tum ang a. Zohmun Kohhran lo din dan kha sawi ve ka duh a, a dintu zingah khan min telh ve a, kan sawi ve ang a. Kohhran dang aṭangin kan peng chhuak a. Kuminah Zawlnei Jeremia thu kan zir a. Zawlnei Jeremia hnenah chuan Pathian kohna a lo thleng a. Nu chhul a i awm hma pawhin ka hria che a, nu chhul aṭanga i chhuah hma pawhin ka lo ser hrang tawh che tih kha. Hunah Kohhran a din hma khan rawngbawl tura Methodi aṭang te, Presbyterian aṭang te, Kohhran dang dang aṭang te rawngbawlna field zau lutuk Pathian a hmu a. Chumi atana a rawngbawlna peng pakhat ni turin Wesleyan Kohhran kha a lo ko a. Chumi a Wesleyan Kohhran te chuan mi tih theih loh an va ti ni chuang lo a, rawngbawlna zau tak mai Pathianin a ram chanchin a hriat avang leh chumi a rawngbawltu peng pakhat ni tura koh chhuah a ni a. Chuta ṭanga pastor nichina kan upain sawi ang khan pastor dil ngut ngut mai te pawh kha kan awm a, pastor min lo pek hmasak ber te kha, rawngbawlna kawnga mi hrat khawkheng leh pasalṭha, rinna a ke pen lama mi entawn tlak tak te rawngbawltu min han pe kha Zohmun local kan va nei em em na a ni a. Chuan a indawt zelin pastor te kha tikhan an thlak thleng ve a, kum 3 danah, a ṭhen kum 4 danah te leh a ṭhen zirna avangin an awm hun chhung te an awm tling tla lo a. Ṭhenkhat erawh chu min peih lo san ta, hei min peih lo san ta, Reverend Lianchia leh Reverend Doctor Lalnuntluanga te pawh kha vawiin thleng hian Kohhran ten an chanchin kan sawi kan la bang lo tih kha ni leh sela. Tichuan present kha kan dawng nasa hle mai a, hei lawmthu ka sawi leh duh a. Nichinah khan an sawi a, ṭawngṭaina pawh kan nei tawh kha, kha chu kan sawi lang lo ang a, kan sawi lan lo zinga, Reverend Doctor Lalnuntluanga te chhungkua a ṭhiannu Pi Zarzoliani te chhungkua aṭangin ribbon phe chu a mi rawn tum sak a, hei pangpar khawina te mi rawn tum sak a. Tichuan Pi Rualchhingi Tamu aṭangin balloon kan che thawk ta vang vang mai kha a zat dawm an mi rawn tum sak bawk a tih kha anni chungah pawh khan lawmthu kan sawi a. Chuan vawiin a lo kal khawm zawng zawng chungah an lawm em em a, lawmthu ka sawi a. Ka sawi hmaih te awm a nih pawhin ka sawi hmaih zawng zawngah pawh khan kan lawm em em vek a ni tih kha min lo hriatsak dawn a tiin, lawmthu ka sawi ni, ka lawm e. Hei, kan national rawngbawltute hi vawiin pawh kan lo kal chikim khawp mai a. Hei, a sang ber ber te, Reverend Lalpeksanga te, Reverend Sangrothuama te leh midang te pawh, hei sang tak tak te an tel a, tuna kan speaker tur hi a tet leh a hniam vang a ni lo, an la ṭhan dawn vang a nia. Kan DS pawh hi la ṭhang zel, ṭhang duang tak tur an la nih vang a nia. An va te ve in lo ti ang e, an la ṭhang zel dawn a ni. Amah Pu D a ṭawng dan a nih kha, hmun ṭhaah khan, kei hi ka tet vang a ni lo, ka la ṭhang zel dawn vang a nia tia, an la ṭhang zel dawn a ni. Awle, tunah hian Sanmyo Local Pastor a ni a, helai hmunah lo ṭhu tawh te, tun ṭumah hian kan han duhsak deuh a. Item hi kimah hian rawngbawltute dah kim vek, helai awm tawh te pawh dah kim vek, kan district lam kan hawi a, kan duh bawk si, chutiang chuan kan rilru hian item-a dah kim vek a duh laiin a lo ni thei vek bawk si lo va, hengah hian rilru erawh chu a lawmawm bawk si, lehlamah hrehawm kan ti a, vawiinah chanvo nei lo rawngbawltu lo kalte tam tak hi inhmaizawm hle mai a, enga pawh ni sela, tih kim vek theih bawk si lo va, in mi hriatthiam pawh kan duh bawk a ni. Awle, tunah chuan Reverend D Lawmsanga, Krista Isua hming kan sawm nghal e. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen lo khan, In thinlung le in ngaituona te chu Krista Isua chun vensak cheu raw se. Lalpan malsawm theu cheu raw se. Lawmthu kha kan sawi tam tawh a, tukina hetianga sermon-na hun ṭha tak mai ka chang hi lawmthu kan sawi nawn ve leh duh a nih. Pathien thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Leviticus bung 25 chang 30 hi ka chhiar ang a, tuna kan thupui Sam number 127 chang 1 thu kan chhiar leh dawn a nih. Leviticus bung 25 chang 10. Tin, kum 50-na chu in lawm ang a, ram chhung zawng zawnga chuta awm zawng zawng hnenah zalenna thu in puang tur a nih. In tan Jubilee a ni ang a, mi tinin mahni ta ngai in ta leh ang a, mi tin mahni inchhungkhur theuhah in awm leh ang. Sam number 127 chang 1 thu, Lalpan in a sak loh chuan a satute chun thawkrim thlawn mai ni. Lalpan khawpui a vawn ṭhat loh chuan a vengtute chun mengrim thlawn mai ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theu raw se. Jubilee kan hman ṭum khan kan tihsual a awm a, kan ṭan tlai lutuk a, thusawitute kha an sawi rei hlawm si a, a thim tak ngial dawn a, Pu Rohmingliana khanin ti bung tawp mai ro a rawn ti a, ka rilruah a rawn lang a. Hei, Jubilee sawmnaah khan, ṭan hun dar 9, ruai kil hun dar 11 tih kha a awm a. Khami kha taksa lam ruai kan sawina ni lo a, thlarau lam ruai kil hun a ni a, tun hi a kil hun takah kan kil mek a nih tih kha kan sawi duh a nih. Le, tiang hian ka sawi dawn a, Jubilee awmzia leh an hman chhan tih leh tuna kan thupui Lalpan in a sak loh chuan tih hi minute 5 chhungin sawi zawh kan tum dawn a nih. Le Jubilee awmzia, Jubilee tih chu Hebrai ṭawng aṭanga rawn kal a ni a, chu chu Beram Paki tina a nih. Awmzia chu Beram Paki tina a ni a, vawiinah hian Beram Paki kan hmang luih luih a nih chu, ti ta ila kan fiah viau loin ka ring. Israel te hian Beram Paki hi chi hnih an nei a, chu chu Shofar tih leh Yovel tih a ni a. Mi pangngai mi naranin an ham chi tawtawrawt leh puithiamin an ham chi tawtawrawt an nei, chi hnih an nei a nih. Jubilee ni hian puithiam ten tawtawrawt an ham ṭhin a nih. Chu chu Pathianin engvangin nge he Jubilee hi in hmang ang a tih kan tih chuan an hman chhan tur chi hnih, chi thum a hril a, chi hnih kan sawi ang. Pakhatnaah chuan eng nge, he ni hi zalenna ni, in tan zalenna ni, sal chhuahna ni pakhatna a nih. Pahnihnaah inngaidam tawnna ni, neih pangngai neih leh lehna ni atan in hmang tur a nih a ti. Chu chu Jubilee hmang tura Pathianin a tih chhan a ni a. Keini vawiinah hian sum leh pai kan nei vang te, ran kan nei vang te hian Jubilee kan hmang nge? Pathianin Jubilee hmang tura a tih chhan hi vawiinah hian kan tihlawhtling em tih erawh hi chu kan ngaihtuah atan ka duh khawp mai. Tute emaw birthday piancham lawmna ang satliah a ni lo, Jubilee hi tih hi kan hriat atana ka duh a. Vawiinah chuan tute emaw piancham lawmna ni ang hrim hrimah kan ngai fo ṭhin a nih. Mahse, Pathianin Jubilee hman tir chhan a nei a. Engvang nge kan tih chuan Israel fate khan sal bawi an nei ṭhin a nih. Bawi an nei a, engvang nge chu chu bawia an neih ṭhin kan tih chuan, mi hausain mi retheite chungah sum an puk tir a, a rulhna an neih leh tawh loh avang khan, anmahni nupuite, an fanaute kha salah bawiah an hruai ṭhin a nih. Chu chu kum 49 a lo ni a, kum 40 leh sal bawiah an lo hmang tawh a, kum 50-na chu in tan Jubilee ni a ni ang a ti a, kum 50-naah chuan mi kut hnuaia lo awm, bawia lo awm kha chhuah zalenna ni atan in hmang tur a nih a ti a nih. Chumi avanga hmang chu a ni a, vawiinah hian a pakhat leh zawk inngaidam tawnna ni-ah an hmang tur a ni tih hi a pawimawh ka tih avangin kan lut lawk teh ang. Le vawiinah hian Jubilee dar vawi 25 kan vuak avang hian Silver Jubilee kan hmang dik, kan hmang hlawhtling tihna a ni lo a. Vawinia hian sa i ei nghek avang khan Jubilee hi i hmang dik, i hmang hlawhtling tihna a ni miah lo a ni. Jubilee i hman dik tak tak dawn chuan nangmah khan ngaihdam tur i nei apiang, i ngaihdam hun apiangah khan i tan Jubilee kha i lo hmang dik dawn ni. Hallelujah. Chu chu kan kal pel ang tih hi ka hlau khawp mai. A sa ei zawng leh a hlim zawngah kan kal palh ang tih ka hlau. Pathianin Israel fate kha Jubilee hman tir chhan a nei tih kha kan hriat a ngai ni. Vawinia pawh hian local tena Jubilee kan hman chhan hi eng nge? Inngaih lo te inngaihdam tawnna kum ni atana kan hmang tur a ni. Chu chu ngaihdam tur i nei apiang i ngaihdam khan nang chuan Jubilee i lo hmang dik zo dawn a lo ni. Hallelujah. Chu chu Pathian thil tum a ni a. Nang leh kei pawh hi Pathian ngaihdam chawpa nung leh che thei chauh kan ni tih inhria la. Tichuan kan chah duh leh te chu eng nge kan tih chuan ngaihdam chawp ni aiin ngaidamtu ni hi a ropui zawk a ni tih ka sawi duh e. Chuvangin, ngaidamtu dinhmuna i ding thei pawh hi Pathian malsawmna a ni tih hria la. Chuvangin ngaihdam tur i nei apiang te kha han ngaidam chhin teh, i tan Jubilee hi a lo hlawhtling dawn a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Kan hmanhmawh deuh. Lalpan in a sak loh chuan a satute chu an thawk rim thlawn mai ni. Mihring tih lam hi engmah a ni lo tia kan sawi rual hian, chutiangin a kan sawi chhan tak chu eng nge kan tih chuan, mihring ṭanlakna ringawt Lalpa tel lo ṭanlakna hian awmzia a nei thui lo tih kan sawina a ni e tih kha kan sawi duh a ni. Lalpa tel lo hausakna chuan lungngaihna a keng tel ṭhin a, Lalpa tel lo finna chuan buaina a chawk chhuak ṭhin. Lalpa tel lo thil tih theihna chuan chapona a lo thlen vat ṭhin a ni. Chuvang chuan Lalpa tel lo chuan thil engkim hi engmah lo mai a lo ni tih kha kan sawi uar duhna a lo ni zawk e tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan Lalpa tel lo thawhrimna chu engmah lo mai a nih avangin Lalpa in sak tih hi chi khat chauh, chi thum ka inbuatsaih zingah chi khat chauh kan sawi teh ang. Lalpa in sak chu eng nge kan tih chuan, a foundation, Lalpa in sak foundation chu Isua Krista a ni. Church on the Rock, lungpui chunga in sak hi Lalpa in sak chu a ni e. He Zohmun local hi Church on the Rock, Lalpa Isua Krista chunga, lungpui chunga kohhran hi din a ni em tih hi a pawimawh hmasa chu a ni. Chu chu kan hriat reng atan a pawimawh. Chuti a ni lo chuan kan thei tawpin kan sa, kan thei tawpin khawpui kan veng hi engmah lo mai a ni dawn a ni. Chuvang chuan lungpui chunga in sak, Krista in sak, Krista chunga, lungpui chunga kohhran din a ni phawt chuan engtiang khawpin lo awm mah se, engtiang khawpin thlipui lo tleh mah se, a chim dawn lo a ni. Kan Pathian fakin rawh se. Chuvang chuan Lalpa in sak hi a pawimawh hle a ni. Kha pawn lam mawina, pawn lam lalna, nalhna hian a innghat lo va. Pathianin a foundation-a Isua Krista kan hman phawt chuan he Zohmun local hi engtikah mah a tlu chhe ngai dawn lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Silver Jubilee kan hmang ta a, he Golden Jubilee pawh kan hnai leh hle dawn a ni. Chungah pawh chuan he kohhran hi Krista innghat tlat kohhran a nih chuan Golden Jubilee hi Pathianin a la hman tir leh dawn cheu ni. Chuvangin engpawh ni sela, vawiin kan Jubilee hmanna hi a tihhlawhtlinna chu nang leh keia, keimahnia a awm a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiinia hian sermon ka chan avang hian ka chang sang bik a ni lo va. Vawiinia in lo kal khawma ṭhutna in lo ṭhu hi kan dinhmun chu a inang reng, ka ṭhutna erawh a sang deuh e tih loah chuan kan dinhmun a inang a ni. Nangmahni avanga Jubilee hlawhtling thei a ni a, chuvangin kan zavah hian Jubilee kan hmang ṭheuh a, kan haw hunah pawh ngaihdam tur, inngaihdam tawn tur awm apiang te ka inngaihdam hian Jubilee hi a lo hlawhtling dawn chauh a lo ni tih hre rengin kan hawng ṭheuh dawn nia. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm sak ṭheuh rawh se. Awle, ka Kan sawi hmaih hauh loh tur thil pakhat a awm a. Kan local-ah hian kohhran chhungkaw tin te, kohhranin a ngaihdam ngai khawpin tumah leiba kan awm lo a ni. Rorel ngai ni mai lovin, leiba cheng khat pawh kohhrana ba ngaihdam tur kan awm lo hi Pathian malsawmna ropui tak mai ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Thuhriltu sawi ang khan Jubilee erawh chu keimahnia kan nitin nun kawngah Lalpan min hmantir chhunzawm zel rawh se. Amen. Tunah chuan ruai tana ṭawngṭaina min hmansak turin Reverend Lalhungliana Tuiseisual hming kan sawm e. Ṭawngṭai ang. Lalpa, Thlarau Thianghlima i din Wesleyan Kohhran Zohmun Local hi kum 25 tlin lawmna ropui tak mai buatsaih a. Vawiin nia hian Lalpa, he hun hlimawm tak leh program te hlawhtling taka min hmantir avang pawn lawmthu kan hrilh che. He hun leh program hi a hlawhtlin theihna tura kohhran leh chhungkua mimal ṭhahnem ngai ten thilpek an pe a, an tha an thaw a, an sen zawng zawng hi hman a ni chho dawn tih kan hriat avang pawn lawmthu kan hrilh che. He Jubilee a lo hlawhtlin theihna tura mipui lo kal khawm zawng zawng tena i malsawmna chawhlui an ei tur buatsaihtuten an buatsaih hi eitute tana malsawmna lo ni a, buatsaihtu local tana pawh malsawmna ropui tak an dawn theihna turin nangman mal min sawmsak la, min tihthianghlim sak a, nangman min chenpui bawk turin kan ei tur zawng zawng te Isua hmingin kut phar ropui kan hlan a che. Amen. Hei, vawiin Silver Jubilee kan hman ta ding hian kan program hun siam chu lo zo dawn ta chu ni a. Kawng lam ngaituo chuanin a ui awm ka ti a, ka inbuatsaina te ngaituoin a zo mai tur hi engemaw tak mai hianin a ui awm riau hianin ka hria a ni. Awle hei, tun inkhawm ban hian chaw ei chhunzawm nghal tur a ni ang a. Vawksa hlak a awm a, arsa hlak a awm a, bawngsa hlak a awm a, kha mahni ei thei ni kha kan ei vek dawn nia. Kha chu mi ei lo a lo pawn, a ti vel te pawh kha a ei thei vek tho ang. Ei lo tum a awm lo tur a ni, tiin ka insawm ang a ni. Tichuan pastor te, pa hran paia, lamah hian siam a ni a. Chu chu kan pastor ho te kha kan inhrilh nghal mai ni rawh se. Tin, tun ṭum Silver Jubilee kan hman vawi khat a ti dawn ila, hmang leh tur chu kan ni tawh lo nain, a ropui ka ti lo ka ti a, rawngbawlpui te hmel kan hmu a, vawiin pastor te mai bakah kan rawngbawlpui, kan ṭhian ṭha te hmel kan hmu hian kan hun min pui tak zet ta, min hmanpui piah lama ka lo em em chu boruak min tihpui sui sak a, min tih zau sak a, kawng engkima kan lo ni tih kha hmun berah ka han sawi ve leh a ni e, kan lo tak zet a ni, Lalpan kan zavai mal min sawm ṭheuh rawh se. Amen. ngei ngei la. An ramri te nangin zo la, i kut chuan awmpui, lungngaina chunga thlen lo nan sual laka ta nangin thiar fihlim zel ang che. Chuan Lalpa, Jubilee vawi tam tak an hman zel theih nan nangin malsawmin kaihruai zel bawk ang che. He Jubilee hmaa heti lai hmuna rawn kal zawng zawng te, taksa, rilru, thlarau Lalpan damna famkimin huam thar zel cheu rawh se. Chutichuan kan Lalpa Isua Krista khawngaihna, kan Pa vana mi hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna kaihhruaina, zirtirna leh thlamuanna duhawm tak chu in za chunga tharin lo thleng zel rawh se. Kal dawn alawm. Ehe, a rem. Va suak nasa ve a. Mal deuin bar a ngai. Hei hetah hian Kanan nula pahnih an awm a. Daniel te, Joel te. Hei chu zai zo chiam ka ti, kekawr bul nen awm le. A ang lo in a. An fel hlawm, an fel hlawm lutuk. Thingtlang nula te pawh an hlawm, an fel dan maw. Helai hi. Helai hi nula fel tawk mai. Helai hi nula tawh lo, nula lo mai tur. Aw, nula lo mai tur. Helai ding lai hi a bial pan a nghak reng a. Heng pawh hi sil zo hman a maw. Heta kan fatute. Bel pawh ṭha lo me. Kan fatute hi an tlawmngai thei khawp mai a. Nizan lam an meng rei viau ang. Belpui en aṭang hian meng rei tur chu an ni. Hei kan fatu. Ok. Oh. Helai hian a rual te neuh neuh. A rual te neuh neuh te u. Chaw, chaw, chaw. Rual te neuh neuh. Rual te neuh. Heta hi ka kal lama pawh ei to khan. Hei mani lawka pi ni ta kha nia. An chawi kham an ṭin dawn mani in lamah. Hetah hian, hetah hian hei Khampat tlangval. Pakhat phei chu hei. Ani hi film star a nia. Ni film star Khampat khua. Kan Kawlram phai pheina film star kan neih chhun liau liau. Oh. Oh. Thla lakpui duh chuanin a lakpui thei sin maw. Oh, khaw kan nula te kha le. Saw te mi saw, mani lawk aṭanga pi ni ta kha nia. Ti lai chu fatu maw ka tia. Oh. Hei hi. Khawnge. In pa, te ve rawh se, WY mak pa. Pa sawng ngai. Helai hian Khampat tleirawl. An awm a, helai mi hi film star a nia. Zohmun a rawn tlawh thei hi kan lawm hle a ni. Film star pa hian. Khampat khawnbawl ho an ni hi. Mahse, tlem an sawi la, sawtah khan a ei tawh sia, a ri rawn sawn le. Chuti ba, chu vang zawk maw. A ṭhat lo chu. Nia, en ṭhap ang u. Hei, an hmel ṭha sin. An ṭha puk puk a sin an ni hi. Aw, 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 hei. Hei, inchibai. A hlimawm ang reng phian mai.